Ruboroga. Yego! Nomasa nabasa kwikiriza ngu munange. Ah, ogwo wa munankye. Mbwenu ki naahu. Hoona shi munywani wangye Ruboroga, kambuzireho haabaho ki? Esaabiiti yaaba emwe mpaho eya kabiri, hoona shi omushaija abaire atari Ruhanga wangye? Baije bamunziikeho ntabimanyire shi? Amazi nk'agaitire. Aho mwari Ruboroga? Aho mwari Ruboroga? Ah, Mwami Kanyoni. Akaishiki kangye. Wangi. Osiibire gye maama? Nsiibire gye. Osiibire kurungi? Yego. Nigahi? Ndi aho. Ruboroga ra? Hase nasiiba aha nawe wowe yaza omu tawuni kwonka. Ah, ninkubuuza Ruboroga ngambira tu Ruboroga yatuura hati Mwami Kanyonzi akatebe oshutame Ruboroga ariyo naija. Hati nshutame nta eketarimu nyine. Ariyo naija akatebe oshutame. Mbwenu nimwe haza haza ebyanyu nibyenda kuntama mwana we. Ai bambe. Ai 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 bambe mwana w'omugongo. Eh emyaka nayo yagyenda. Nimurara mutashi? Turiyo. Eh. Imwe. Turi aho mpora. Eh. Omukazi n'abaana bariyo? Abaine obusingye ninka obwakapa. Ah. Eh. Ah, nitwe turiyo. Mm. Twe twineho akajura. Ah, mwana w'akajura kwonka omushana gubaire gwatwita iwe. Gwe gwatwita. Ah. Kukushona mazima. Munywani wangye muramba nogamba ki? Mbwenu nakwiniire nk'obushu. N'enki kandi? Kansiime reero garuka ekanyima. Kashi wamutura ki? Garuka ekanyima ntakakunanka mwana otakandetera ekitsitsi nkakukora kubi. Yakora ki? Ninza kukunanka mwana. Ruboroga mpora. Hati munyanyoko nofa ki nawe? Kasi mwana ntakwenda nkabihurira. Ebyaki? Bamuda yanteera omwenda. Reka niiwe. F9 kwa. Obwe shi yakutura ki? Hati naija ninduga owaawe kukuronda nshanga otariyo. Buruhuru ninshuma aha mwani gwawe ogwo ni Bamuda nareetwa aha mugano. Nomanya natambura natambura nka Shugaine. Oshugaine natambura ata shi Ruboroga? Eka kandi Ruboroga ori omu gwiseka. Hati naija namuteera ogwa baasi. Guta. Hati shi otari haihi kumufumura ebyenda? Ku ayemerera ati tinamurinza nti hati shi ati hati shi tinyenda nkutware twombekye amaka. Amangu ago shi? Yandeeba yanyiha aha yatambuza amaisho yampitsya aha ati kahanuuka obworo. Akinga obworo nibunuuka butari buroro. Ati nayebuuza omworo takutaasya omworo takugira ka aragamba omu maka gye yantsigaho yagyenda. Hati Ruboroga gatuma bandaara. Hati iwe noona ekyandeeta niinyirukanga shi? Naninduga omu twani twangye omu ruhanga. Huuru huuru nimpika omuka. Kuza kuhika omuka nshanga muka bangye aha simu. Hati nyebuuza Kegyesha omukazi ogu nakora ki aha simu? Haro, eh, obaire oha? Bamuda. Bamuda shi namanyana n'omukazi waawe? Buriijo tokukimanya shi? Bamuda. Hoona shi bariya? Ogu yaihamu, ogu naatamu, ogu yaihamu, ogu naatamu. Nyowe nimpamya bariya abantu na ku hakuri okucekyera nibacekyera aba? Babiri. Babiri. Hati nyebuuza omukazi ogu mazima na Bamuda nibagamba ki? Nti ninteekwa kukihurikiriza. Manya mwana we nkugambire mbwine omushaija nanda kuntaasya. Kutaasya oha? Bamuda. Kutaasya oha? Kutaasya Bamuda. Wamumanya? Kandi hurira oreebe hati nakwijura oti wamumanya. Agamba Omushaija ngu shi omuntu. ahabw'owankahi? Bamweta oha? Ka naaruga Mbarara yaitu egyo omu kijungu. Naaruga omuri Mbarara omu? Omu kijungu. Bakumweta oha ogwo? Hurira oreebe ka naategyereza eiziina ka niryo ndiyo ninkucumita. Ruboroga. Yego! Nomasa nabaasa kwikiriza ngu omunange? Ogwo wamunankye. Mbwenu ku naahurira eiziina Ruboroga, naahurira omutima gwangye guti ku! Ngambire n'ameegi. Hati shi nteganisa munonga. Ekyakirayo kunteganisa nookimanya? Hati mwana we naaninkushaba onshendekyereze nze kuriimeeka. Kuriimeeka nkahi? Owa Ruborooga. Hanuya? Shi, Mahamudu ariyo naaza Ariyo naija kuriimeeka? Tokiine edakiika 20 kuba oine abagyenyi aha. Aba kunu. Hoona shi, timbaasa naakiiha omu kanwa shi hoona? Aba kunu. Mbwenu reka bakujume empare z'ebireere, ogwerwe akagwa eriizooba. Hati noomanya, kanyonza naakweshengyereza, noomanya aha kyaro aha, niiwe oine swiiti erikukirayo oburungi, naanye enkaito yaayo. Naagiteeka, manya nkagiteekamu aha sande buri omwe yaakwata aha mutwe. Hati baaheza kugarukayo bati, yaakwata omuhanda gwa Muda akagarukayo, empika ningijuura ningikugaruza. Tinakwetegyereza obu ogiihire nkahi? Hati nikyo eki orikumanyisa kugira ngu ngikutiize? Kyenyine eki eki waagamba. Ngaasebo. Hoona suit yangye mazima niho ngiguzire njwiremu omurundi gumwe reero nonda ngu hati ngaruke ngikwate ngikuheereze? Ma tinkwenda kugijwara. Tokwenda kugijwara nonda kukora ki Niinyenda kujwaramu just. Kwonka Ruboroga, omutwe gwawe gutebekire? Hati okujwaramu just na n'okugijwara nikimanyisa ki? Yagaruka ya, yagaruka ya. Eki oraakore, ngambira ekigambo oti naaninkushaba ontiize suit yaawe. Kyenyine ekyo, webare sebo. Webare munonga. Shi kugira obwengye bukye n'endwara. Webare munonga. Hati suit yo naagikuheereza. Webare munonga. Kwonka akakwakurizo n'aka orukindo rwa kibunu. Ninza kushutama. Oreebeke ngu orukindo rwa kibunu tirwafunamu omufunyanyarano. Ninza kushutama ndashutamire. Tikiine nshonga suit Kansiime! Kansiime! Mwana nikushanga okwe ninkunanga. Ngu ninza kujwaramu just. Muramukazi oija kusiima eka. Ori okwe reeta ekyerezo yera otebeekanise speed. Hati nakweshengyereza, nakweshengyereza. Nyenda bamuda obu yaija akahika atakagarukayo. Eriyo suit mark akugiteekamu ati noteekwa kuba minisita. Hati iwe nobanga minisita. Muramukazi oriyo naaza kusiima eka. Nakushaba orebe ngu wamuteera word. Orebe ngu wamuteera ki? Word. Eki bakweta okucumita ekigambo wakyetegyereza ekyo? Ogu yantiiza suit. Kwonka shi nokujwara ki? Ah, ekiraatwa kyangye shi nokigambaho ki? N'eky'omwani. Nyineyo boots ninza zikutiiza. Boots zaawe ziriyo ezifumukire ezikunuuka reka ruboroga nawe tikubaasa kugijwara. Nyineyo boots nsya. Oguzire nsya? Nsya. Kendazirabyeho shanti ningira ni. Bakushukyeramu amate noganywa. Reka tuze kujwara. Reka tuze kujwara. Haza otakayebwa munyanyoko omwana. Kulukuta, seleketa, kulukuta ninga halekaleba. Nyina amani, noza kwikiriza ngu nyina amani. Nyina amani, noza kukakasa ngu nyina amani.